Ia o lea ua maua atu o lea ua fou mai le sui usufono mo Falealupo. Ia o lou avanoa lenei. Manuia le saunoaga. Taeao manuia. Talofa atu i le mamalu ma le pau o le Maota nei. Ia olioli ma fiafia ia te oe i latou uma o e sailiili ia te oe. Ia fai ane pea i latou o lo o fiafia i lau faaolataga, viia lava oe le Atua. Salamo 70. Faatulou le paia o le Fonousu o le Fono Faitulafono a Samoa. Le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tamaitai Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, Tamaitai Sui Palemia o le Minisita foi o Tupe, le mamalu o le Kapeneta, le mamalu o Minisita Lagolago. Tulou foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise le Sui Taitai, Afioga i le Sao Faapito, ma sui usufono mamalu uma o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tulou le faafofoga mai a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Faatulou foi i le afifio o a lua Afioga i Sui o Fono a Sui Tofia. Tulou le Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Tulou Ofisa Sili o Pulega o Aufaigaluega ma Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti. Tulouna ou paia Samoa, fai mai o le fue lavelave ma le filifili o le vaosa. Paia lava lea i Aiga ma latou Tama, Tama foi ma latou Aiga, Usoga, Usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O upu i paia, nuu atuia faatini o tausala i faleupolu o tofiga, aua o lo latou fatu aiga tausi. E le mafai ona faagaloina le aufaigaluega paia a le Atua, fatafaitaulaga e fia, feoi o le talalelei, faafetai mo a outou talosaga. Ne i galo lau ao sinasina e na mua i malae le poupouina ma le faafaileleina o le tatou atunuu. Latou lea na taumafaia ma asaina le gasu o le taeao, lea ua latou pati taoto mai le feepo, tapuaia o tatou faiva, o tatou tuaa. Nisi o faiilagi le soifua. Tilotilo atu i le ata o si ou tama, malo papa le tapuai, le galo. Faatalofa atu foi i si ou nuu pele Falealupo, lau afio Auvaa ma Aiga, le Maopu o Nafanua le matua ia Lamositele, alaalatai la outou toafa ma Silia Laei, tapuaiga aemaise le tapuaiga e tasi ia Samoa. Tainane auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aemaise tina ma tama matutua. Faafetai i la outou tapuaiga. Tapuai maia se i faaleo so tatou sao, Tala o le Tupe 2026. E le i faia se manatu, lau Afioga i le Palemia ma le Malo, o le tuualalo lenei e tuuina atu, ia e mafua mai lava i le naunau ia alo faatasi lo tatou sa. Aisea? Ai mo ai? O le manuia o le tatou atunuu. O i latou na tusiaao ia i tatou. O la tatou galuega fai faatasi, aumai avatu, soa le pule fefaasoaai, o aga ia a tamalii, o aga tausili ia a taitai lelei, o le finagalo foi lena o le Atua. Manatu lou nei faatauvaa, o le tatou sao po o tatou gagana e faaaogaina e le gata i le Maota Fono nei, a o fafo atu, e ese le taua. O gagana o se sao agaga faaaloalo, tuuina atu i le agaga faaaloalo, o i ina e iloa ai le Samoa e ava, le Samoa aoaoina. E amata atu i le Maota lenei ona faatoafilemuina le tatou atunuu. O le gagana lafo, o le upu e saunoa ai, e ese le taua. E le alualua se tala a Falealupo, e tuuina atu lava se sao i le agaga maualalo ma le tuusao. O ananafi, te i lava o nofonofo lava ma ou tilotilo atu i le Afioga i le Palemia, ona ou faapea lea e i ai lava le suiga ua ou vaai atu i ai. Talofa e, ia e saunoa, 3, 4 le masina, Ou te le i toe oo lava i luga o le media ona ou faapea, lea tonu lava. Faaali ai le, talofa e, ua ou faapea, ia, o se amataga fou, viia le Alii. Ma o lau vaai foi lena ua filemu, ua toafilemu. O le taimi sa i ai, ia, sa fai ma oe le media sa le mautonu foi. Ia, sao ai le tusi a Paulo i Ekalesia i Korinito, a laitiiti lava foi, ia aveese uiga faatamaiti. A ua oo foi ina matua ona tiai lea o mea faatamaiti. Falealupo, e mamafa ia o le faasalaga ia i latou e soona lafo ni upu i lafoga i upega tafailagi. Fai lelei lava le faasalaga, e faasala le tagata e faia upu, faasala ma le aiga. O le taimi lenei, e ese le toafilemu o le matou itumalo ona o le vaaiga o le itu lea. Fesili muamua i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faafetai mo le Tala o le Tupe. O i ai ni fuafuaga e faatupeina ai le deficit, le tefesite lea ua oo i le $114.39 miliona, faateleina mai le $78 miliona 45 i le Tala o le Tupe talu ai. Aua e le o faailoa mai po o i ai ni fuafuaga. O le pau le saunoaga na tuuina mai, o le a taumafai i ai le Malo. Le Minisita o Tupe Maua, taua e 3 masina talu ai, sili atu tupe maua i tupe faaalu. Ia e le o maua, e le i maua po o fea na aumai ai tupe na, po o le Tiute, po o le Matagaluega o Tiute, po o le PAYE, ia po o Turisi. Manaia ae mataitu pea, aua e le o le taimi faigofie lenei vaitau, i le taugata o le diesel, alu i luga le tau o oloa. E 1,340 tamaiti ia sa faauu mai le NUS i le tausaga na tea nei sa ou auai. E lagona le fiafia. A o le fesili na oo mai, e faapefea ona absorb e le aufaigaluega i latou nei? O fea e maua ai ni galuega? Aemaise o lea o le a sii le minimum wage i le $6.50. Talosia, talosia ia maua ni galuega a i latou. Ua maua ua pau i lalo le siitaga o le tau o le tamaoaiga, le inflation, mai le 1.9% i le 1.2. Malie la ona e pei e le, doesn't make sense, ona o le alu i lalo o le inflation, a o le tau o oloa, faleoloa, e oo lava i basic food items, alu latou agai i luga. Se i aumai lava se faamatalaga ma vaai po ua a mai le tatou Price Control Board ma le CPI, Consumer Price Index, taumafai e vaai le faiga o tau nei o oloa. Ia ogatasi ma le tala lea o fiafia ua pau i lalo le inflation. Tau-mulimuli se manatu o lenei usugafono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i faiga faavae o le tala matagofie o tupe a le Tamaitai Minisita o Tupe. Faafetai lava, o le manino ia. E ono vaega na ia tuuina i ai. O le theme foi, autasi le gafataulimaina o atinae, accelerating inclusive growth and access. Beautiful words. O le fesili, e a, e taunuu? E mafai ona faatinoina? Talitonu o lo o i ai le uta a le faimea i ina. E ono ia vaega na tuuina i ai le, o lo o i ai le ripoti lea a le Minisita o Tupe. Vaega muamua, tali atu i le aafiaga o le tau o le suauu. Faafetai ua i ai le polokalame a le Malo aua le taumafaiga o le tali atu i le tau lea o le suauu, le maaleale, silafia tulaga o atunuu ia o lo o vatau a o lo o aafia ai le suauu, Iran, Isaraelu ma Amerika. $100 miliona lea e ave a le EPC, talosia la, aua ne i toe afaina, ia lea na pe ananafi. E le afaina, e talitonu o lo o taumafai lava, tasi lenei Matagaluega le malolo, talofa e, vaaia po ma ao, tuai le po ae o lo o vaaia o lo o galulue pea. Ia lena tatou te iloa. O le taimi lenei o le taugata o le tau o le power, se i vaai ifo lava, leaga o lea ua matuai alu i luga le tau o power mo aufaipisinisi. E ese le rate e ese mai le faaaogaina e tagata taitoatasi. Ae faamolemole, leai, e matuai taugata foi. taimi nei e masani ona $100, ia, tasi lua vaiaso o faaaogaina le cash power. O le taimi lenei, tasi lava le vaiaso e toe vili mai le fanau ua uma le cash power. Se i vaai ifo lava i rates na faamolemole. Manaia le taumafai lava e faaaogaina o tatou malosiaga faafouina, renewable energy, sun, wind, hydro, gas, waves. Falealupo, e i ai lava le vaega o le Falealupo e le maloloa le savili. Tou silafia le faaupuga foi lenei e lutia i Puava ae mapu i Fagalele. Le area la lea o le lutia i Puava, e sou lava i taimi uma, e matagi ai i taimi uma. E mafai ona faaaogaina, fai atu ai pe mafai ona faaaoga e fai ai le wind renewable energy. Galuega tetele, manaia tele le auala i le malae vaalele, ae poloka lava e le vaega lea i le faiga o le auala laupapa lea i Afega. Ua matauina pei ua sili atu i le 8 masina o fai lava i ina. It's a bottleneck. E tu ai le traffic i le isi taeao, oo e tuli le vaa i Savaii. E oo lelei atu lava le poloka taavale i Satapuala, amata atu i Afega. Se i vaai ane lava po o ai le kamupani e taumafai e faavavevave le galuega lea. E faapena foi le auala lea i Tiavi i o e Maseesee. E te le iloa e le o lelei lava le quality e oo lava ia oe lea e te le iloa e te vaai atu lava i ai. Se i vaai ifo le kamupani na fai. Aua e i ai le period foi lenei e toe aumai ai le latou seleni pe a lelei le faiga o le galuega. Faaaoga foi a tatou konekarate local o lo o tele lava le latou agavaa. Matauina ua tuu i lalo le budget a le Ministry of Works i le $77.5 miliona. Aisea? Manaomia tele le tele o le faasoa, lava le faasoa a le Matagaluega lea. Galuega tetele nei e tatau lava ona... Ua tele lava ina le lelei le tulaga o auala uma a le tatou atunuu, tele ina faaleagaina, e le o toe faia i ai se galuega e toe taumafai e faaleleia ai. Vaega e lua o le Lipoti a le Matagaluega o Tupe, faamalosia o nuu ma alaalafaga ma le puipuiga lautele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Tupe o Tiute. Tulai mai e saunoa. Ia, logo lava e tino le tulaga e pei ona i ai le saunoaga a le sui usufono. Matagofie foi le faaalia o manatu. Sa ou musu foi ou te faalavelave i lau saunoaga, ona o lea sa taatia ai i paga lau fesili i le amataga i le tulaga o tupe maua. Ia, na ona fia faailo atu i lenei taimi, ia o le Customs ma le Revenue lea o lo o maua ai tupe maua a le tatou atunuu. O le monthly collection performance statistic ia May 2026, Customs core taxes e $44 miliona 730 afe 595. O le target lena, a o le annual, o le actual e $43 miliona 443 afe 705. Ia o le faagasologa lena o le tatou tupe maua lea e faagasolo mo se suiga lelei lea ua taumafai i ai ina ia maopoopo le aoina o tatou tupe tiute. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, faamalo faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Falealupo e faaauau le saunoaga. Ia se i onosai mai lava le sui usufono mo Falealupo o lea foi ua toe tulai mai le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Tuu atu le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e faamalulu atu i le sui usufono mamalu, leaga o lea ua saunoa lau paaga, e lelei le avatu faatasi le ma tali atonu e malamalama ai, ae se i fai se malologa a lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lea ua saunoa o maua e 80% lea e collect i le ma Ministry lea e fund ai tupe a le tatou Malo. O le isi 20% o lea e i ai tupe o lo o collect mai isi Ministries aemaise la tatou SOEs, e i ai latou dividends foi ia, o vaega la na o lea e faatupe ai tupe a le tatou Malo. Ae ua e fesiligia tulaga tau tax, o le collection atoa lava lea o le VAGST, PAYE, Excise Tax, Levies ma mea faapena ua tuufaatasi i le lipoti lea sa avatu i le aso ananafi. O lona uiga, e pei ona tuuina atu foi le faamalamalamaga, e tele a tatou tupe ua aoina mai, sili atu nai lo le target sa i ai. I le tausaga na tea nei, e $600+ miliona i le $700 miliona sa target ai, a o le taimi lea ua sau ai, ua $800 miliona le tupe ua collect. O lona uiga, e tele le power ma le malosiaga o le tatou atunuu e collect atu e sili ma le piliona. Ua ma le me'i la i le piliona, ae se i ma manava laitiiti se i uma le tausaga faaletupe lea e talanoa i le taimi lenei, ia ona ma talatalanoa lea pe o le a me'i i luga o le piliona. Ae mo le silafia e lau Afioga, o le tulaga lena e tusa ai ma le faafesili a lau Afioga. Lona lua, o lea ua e fesiligia le mea lea o le inflation. O tatou inflation, this is a general increase in price level. E fua la Samoa i le aofai o goods ia e fua ai le tatou general increase price. E 100+ goods ia o lo o fua i ai le general increase price. A fika la i le 100+, o le tele o isi oloa, e le o mei se latou tau, o isi oloa o lo o pau i lalo. Pau lava oloa ia lea tatou te tilotilo ai lea e sau ai i luga o le tatou Facebook ma le tele o mea ia e sau, na o le vaemoa, pipi ma tulaga faapena, lea la e manino o lo o siitia tau o oloa. Ae a tilotilo i isi oloa e pei o seevae, o ofu, o isi uma oloa faapea, e oo lava foi i le electricity, e le o mei se tau o oloa. O le mea lena e ala ai ona pei e maualuga le tatou silasila, le tou silasila i le moa ma pipi ma tulaga ia, a o le tele o isi oloa, lea e ala ai ona toso i lalo le inflation ua mei mai le 1.9 i le 1.2. O le mafuaaga lena na ala ai ona mei i lalo le tatou inflation instead o le alu i luga, a o isi oloa lea tatou te maitaua o lea e alu i luga lana tau. A o isi oloa uma lava, o la e pau i lalo latou tau ma e le o mei foi. Ia pei o le mafuaaga lena e faamanino atu ai le vaega lea e tusa ai ma le faafesili a lau Afioga mamalu. Ia faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo faafetai. Se o Minisita lava ia e toalua lea e sootuli avatu, ia pei o Minisita lava ia o le faamoemoega lava ia o le aoga o lafoga ma tupe maua a le tatou atunuu. O lea foi ua e faafofoga mai oe le sui usufono mamalu, ia o le ala tutulai faatasi mai lea. Ae ui o lea, ia masalo ua fofoga maua le Maota. Ia tulai mai lau Afioga e faaauau le saunoaga. Faafetai lava, faafetai mo le faauilavea. O le isi taimi, fai se lua tonu po o ai o oulua e saunoa mai. O le ituaiga e sinia, ou te talalelei, sa ma vasega, pau lava lea o le tama sa poto ia te au i le matou vasega. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le Lau Afioga i le vaega e Fofoga Fetalai. Ia, onosai mai le sui usufono se i toe tuu atu lava le avanoa i le Afioga i le Minisita Leai o lea e Tiute. fesiligia e faamalamalama le vaega lea vaeatu le Afioga i le… E sifi uma lava maua. Ia e leai se isi e sifi i luga, e tutusa lava le ma tulaga e pei ona ma i ai i Matagaluega. Faafetai. Ia, tulai mai e faaauau le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le vaega lona lua, faamalosia o nuu ma alaalafaga ma le puipuiga lautele e te fia talanoa i fono faavae. Lea e i ai le tupe lea ua tuuina i ai e $102 miliona malamalama lelei. Faafetai. Ae o le avatu se tuualalo, o le ala lena e ala ai ona faia fono faavae, o le manino ia o le Tulafono, aua le atinaeina o itumalo mo mea o fuafuaga tau faatoaga, turisi, siosiomaga, galuega tetele e pei o auala galue, taaloga, aoga, soifua maloloina, atinaeina o itumalo, upu faamamafa. O le mea lea ua i ai i le taimi lenei, o le faalavelave, o le faatautaiga o poloketi a le Fono Faavae, ia ua pei o ni faalapotopotoga. Ua itoeitiiti lava tai pei o se SOE se Fono Faavae lea ua i ai i le taimi lenei. O le tele ia o le faalavelave o le tuuina atu ua pule atu ai le Malo, tulou lava. Ua le faia mai e Fono Faavae mai itumalo, ae ua faalogo lava Fono Faavae o le fai atu lava o le Malo, oso, tulou lava. Vaai foi la i le faataitaiga, le 150 back to school grant lea na fai a le Malo, ia ona faapea atu lea i Fono Faavae, aumai tupe mai i ina e fai ai le… A o tupe na tuuina atu muamua, $1.8 miliona ma le $2 miliona lea o le a tuu i le taimi lenei faamamalu nei ia Iulai mo Fono Faavae. O Fono Faavae foi la, e tatau ona taulamua lava latou i le faiga o latou atinae. Ae a? Ae aua ne i toe, tulou le faaaogaina o le upu, alalai atu i ai le authority. Authority o le tuualalo, e le aiaina, aua ne i soona aiaina e outou le authority, clear, vaai i le tou Tulafono i mea e tatau ona outou faia. Pau lava le mea o lo o fai mai le authority, tou te monitor, tou te tuualalo, tou te vaai i le faagasologa o latou tupe po o lelei le faaaogaina. A o le mea lea e i ai, ua faatonu atu e outou mea e faia e le Fono Faavae, tuu i le Fono Faavae, faia e latou. O lo o silafia foi e itumalo mea o lo o faaaogaina. Tuualalo, back of authority. tuu i itumalo e fai e latou latou ia atinae. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mo Falealupo o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Faafetai mo le avanoa. Sa manatu lava e tuuafu le saunoaga a le sui usufono ona e ese le taua o tuualalo ia ua tuuina mai. Amata mai lava i le tulaga o lou alu ese ma le media. Ioe, o lau vaai lena. Ou te le toe manatu e fai ni finauga a au o le Taitai o le Malo ma latou o lo o faia pea le faaoloataua i le atunuu i luga o upega tafailagi. So I decide, sili ia le omai i totonu o le Maota lenei e fai ai finauga. Leaga e le mafai ona control le media. Fai atu au, fai mai outou, ua le mautonu le atunuu. Ae lelei la, tatou omai i le tatou malae lea e manino ai le faafogafoga mai a le atunuu. O i ina na ou manatu ai, ia, o le amataga fou lea. Ma ua ou vaai foi, ua tau lamusa i nisi o le au faasalalau le apo o mea le fetaui. E oo mai lava i le aso, oka le tele o news sese, ma agai ai lava ina sese upu ma tala a le Malo ma faaiuga lea e fai. O le mafuaaga lena ua fai ai le faaiuga ma ou faasilasila i le Kapeneta, e le toe maumauina sou taimi e toe faamalamalama ai ni finagalo e aumai e taumafai ai e mimilo pe faasese le finagalo o le Malo. O le Malo, o le Malo. Ma o le tali faaiu, o le Malo. Ae lelei lava i inei i le tatou malae lea. Aumai, avatu pei o lau saunoa mai i le taeao lenei, manaia lava, 100%. Matua lelei le faalogo i le taua. O lea ua e saunoa i le inflation, e saunoa i le tau o oloa. A le mea lena o lea e fai? Ua alu i lalo le pasene, a o la e i luga lava le tau o oloa. Aisea? Ua pule lava le aufaioloa ia i latou tau. Lea e tau faatulaga atu nei le tatou Price Control Board, na aveese. Aisea? Ua tatou o i le formulation lea, demand and supply. A sioki ua alu i luga, a tele ua alu i lalo. E le o toe fetaui ma Samoa le system lena. Toe tuu mai i le authority a le Malo e control e le Malo. Ia lea e pau le tau o oloa na aumai mai fafo a o la e sii i luga. O le mea lea sa taumafai nei le aufaioloa talu ai nei, na ona faasioki lava o le moa toe puna mai ua sii mamao i luga le tau. E le o toe mamao ae faaiu le Price Control Board Commission, la ua toe filifili e agai i le Malo e matuai toe control lelei i latou o lo o faia le tulaga le mafaufau o le sii faaleletulafonoina o oloa la ia e pisa ai nei le atunuu. Lona lua i le mea lea ua oo i ai lau saunoaga i le tatou Fono Faavae, ia, lena e tou te silafia le mafuaaga na mafua ai ona fai le poloketi lenei mo le atiaeina o itumalo. Ma o le atoaga o le faiga o le pule i atinae a le itumalo, e pule le itumalo. A o le Nofoaiga lea na uma nei, o i ina na toe faatulaga ai e le Malo isi faiga faavae fou. Aisea? E i ai itumalo ua le faamaoni, ua faapulusalalau, tulou le gagana, faaaogasese tupe ma oo ai i le tulaga ua fai faaletatau e tusa ma ala o faiga faavae na avatu e le Malo. Lea la na toe apaapa atu nei le Malo, tosotoso mai totonu ma puipui la le tulaga lea ina ia faaaoga faatatau, faaaoga faaletulafono ia aiaiga ua uma ona tuu atu e le Malo. A o le atoaga o le pule, ave i itumalo e filifili latou i a latou poloketi e atinae ai le tulaga o le itumalo. A o le puleaga ma le faatonutonuina o Tulafono Finance Management Act a le Malo, lea ua toe tatao i ai. A vaai atu loa le Malo i le taimi lenei ua faaaoga faaletatau le tupe, taofi loa. Nofoaiga lea na i ai nei muamua, faigata, leaga ua tuutalaloa uma le malosiaga i nuu ma itumalo, ua alu ai la le mea lea o le fai faaletatau lea na i ai. A o le fuafuaga ma le faamoemoe lava ia, o le puipuiga o tupe a le atunuu. Sa ou asiasi i lou itumalo i le vaiaso lea na tea nei. Na ou alu atu ai i Tufutafoe ou taamilo atu lava sopo lava tau lelei i le aai o le tatou nuu toe faasolo mai tau i tai. Talofa e, na ou lagona lou agaga mafatia ina ua ou tau atu i si o tatou nuu. Toe lava o Falealupo, Lenu'u ma Fagaloa e le i oo i ai ni auala ta talu ona feola. Ioe. O i ina na ou faatonuina ai le Pule o le LTA i Savaii, silasila ia faata le lumafale o Falealupo. Ioe. Ona o auaunaga na ma le vaai, tautua ua leva ona tautua matapii. A o lea foi ua e taua si ou tuaa, ioe, ua ou faalogo i iuleo o le toeaina i lau sausau mai ma lau fautua mai. Ioe. A o le agaga lena, ia tutusa le manuia o itumalo uma, leaga o lea foi e faapea mai o matou e fai mea faapito. Ia e ui ina e le lauga mai i lau auala, a o lea ua ou fai atu, o lea o le a fai lou auala, ina ia manino ma malamalama lelei, e pei foi ona augani mai le Vaa o Fonoti. Le Vaa o Fonoti, o la e ua taatia le auala lea e amata atu i Falefa e tau i le magatolu lea e te saunoa mai ai. Ia pei o lou tulai atu lea e faamalamalama le saunoaga a le sui usufono. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo i nisi foi o vaega sa faapulapula. E faamalulu atu i le sui usufono o lo o faaauau le saunoaga ona ua tatou taunuu mai i le tatou malologa masani. O le mea lea o le a faaauau le saunoaga a le sui usufono mai Falealupo pe a tatou foi mai le tatou malologa masani o le taeao. Manatu foi ua saoialo le tautega, viia le Atua i Lana foai. E faataatiaese Taualumaga o lo o saunoa le sui usufono mo Falealupo. Ou te tapa lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Palemia mo le saunoaga ae le i faia le malologa. Ia, talia ma le faafetai, malo lava le saunoa aemaise lava o faafofoga mai le itumalo, o lena o le a fai le tatou auala. Na o sina faasaoga lea lau Afioga i le Palemia, leai na ta le auala, la e i ai le auala e ta ua leva ona i ai i taimi foi o i ai lou tama. A o le auala lena e tau lava i tai i le mea e amata ai le oneone. Faafetai o lea foi sa ma talanoa ma le Minisita Lagolago o Galuega Tetele, lena na taua mai, lea la ua e faaluaina mai o le a faia le matou auala. Ia ou te iloa o le taimi lenei ua alalaga ma aleluia Falealupo silasila mai, faafetai ma ua talia a tatou talosaga. Pau lava lau tuualalo faamolemole i le Matagaluega lea o lo o vaaia Fono Faavae, se i taumafai lava nei, aua e faalogo lava Fono Faavae ia te outou, ae taumafai e avatu ni polokalame foi nei poloketi e maua ai ni tupe, income generating projects. O le taua ia. O le taimi lenei i Falealupo ona o le taimi o le faamanuiaga i le moli, o le moli aupito suamalie lava lea i le lalolagi la e maua i o. O la e ua fai le matou juice, fai lava e le Fono Faavae. Ua liliu moli i le juice. O mea faapena laiti e maua ai, ae manaomia tele le tou fesoasoani, set up ni pisinisi foi nei ma faaauau pea le tele o ni avanoa e mafai ona nonotupe le aufaipisinisi laiti i totonu o itumalo, aua lava le faatupeina o latou mea nei pei o ie elei, meataulima, o vegetable gardens, o latou food stalls. E tele lava le fesoasoani e mafai pe a avatu ai foi se tuualalo a le Matagaluega. Faafetai mo seleni mo le fanau lea ua taua nei mai le 0 i le 35 masina le matutua i pepe, e taua ia aemaise lava tupe a penisione. E fiafia nai tina ma tama matutua i le latou tupe lea o le a faatele nei pe a faaiuina le Tala o le Tupe lenei pe a amatalia. Ona ou oo mai lea i le maga lona tolu, lau Afioga i le Minisita o Tupe, faamuamua o auaunaga lelei tau soifua maloloina, aoga ma le faaagavaaina o tagata, human resource and development, lavea ai ma atinae o aoga ma le soifua maloloina. Faamolemole e i ai le tuualalo i le Minisita o Education, le Minisita o Aoga, pe a se finagalo, se i oo ifo lava se i taumafai lava e vaai pe i ai se Tulafono e mafai ai ona limiti le faaaogaina e tamaiti i le 16 tausaga agai i lalo, le faaaogaina o le social media. E fai le tala lea ona o le tele lava o le aafia o le toatele. O le taimi nei o lena tou te silafia le fanau laiti, oi sole, ia o le matua tagisi pe a aveese telefoni nei ma mea nei. E tuu foi i ai e matua, ae o tafafao ae fai ai lava. A o le tele o le aafiaga tatou te le o iloa. Ua silafia, ua logona atunuu tetele nei o Niu Sila ma Ausetalia, lea ua talanoaina o le a faia se Tulafono faapenei. Se i vaai foi i ai ona e tele lava le aafiaga faale-mafaufau o le fanau. O le mo IT mo aoaoga, taua ia o le Starlink lele. A outou vaai atu i le tamaloa pito i tele lava tupe a le lalolagi e ona le Starlink. E le mafai foi la ona faaletonu, taumafai e vaai ia faaaogaina uma ni, i ai uma ni connections o Starlink i aoga uma. Soifua maloloina. Faanoanoa vaai atu ua tuu i lalo le, ua faaitiitia le output mo nurses i le $3.7 miliona. Talofa e! Tamaitai tausisoifua nei, 2 masina o ou i ai i le falemai i le tausaga e 2021 i si au tama sa i ai, o le mea lea sa ou matauina, galulue malosi o tamaitai fomai nei. O le mea e momo ai le loto, o a lava facilities, o fale, o taimi foi o le loto faigaluega ai, e le mafai ona faavaivai. E faapena foi i alii ma tamaitai fomai. Matau ma le totoa, e ese le galulue punouai e le faalogologotiga, e faamalosiau mai foi. E fai atu foi lotu ae omai foi ma latou. Faapuupuu le tala, se i toe vaai ifo lava, vaai lava tamaitai fomai, toe faatele i luga pe aisea ua tipi ai le latou health. Health is wealth. Ia iloa lelei le mea lena. Fesili atu i le Ofisa Sili o Pulega o le National Kidney Foundation, tulou, le Matagaluega o lo o vaaia le faamamaina o toto, tulou le tamalii. O lana tali, ua gasegase le atunuu, fia maua ua amata ona short nofoa nei e faaaogaina e i latou o lo o faamamaina le toto, tulou le Maota. Faamolemole e manaomia nisi nofoa se tele, e le gata i Upolu ae silasila i Savaii. Savaii foi ua alu ifo i luga, ua fai le fai shift foi nei, faaaogaina o nofoa ua le malolo. Faamolemole se i silasila ane i ai. E manaomia lava le vaai lelei ona o tagata o lo o aafia. Ua aveese le budget o le mo faamai foi nei e le pipisi. O le taua ia o le mea lena. A o lena e amata mai ai oo loa i le faamamatoto. Faamolemole silasila ane le Matagaluega toe fai ia tele manaomia le seleni aua le faaleleiga atili o le auaunaga. Vaai atu foi o numera o i latou, tulou lava le Maota, ua aveeseina o latou vaega o le tino, ua alu i luga le numera a ua alu i lalo le budget. Se i silasila ane i ai. Ia ogatasi lava ona e fesoasoani tele mo i latou. Ua oo mai i le seasonal... Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o Falealupo se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E augata lava se lagona e tau asaasa tautai a o lo o ala le mafua. Peitai ane, ia, e ao pea ona oo atu si a matou tala e tusa ai ma le tulaga ua oo i ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le tulaga i le faamamatoto, saolele lava le saunoaga. Ma e le ma foi e tau atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota mamalu nei, a o le faafofogaaga foi a Samoa. Ae silasila foi, e le o le faamamatoto le tali o le faafitauli. O le laulauai lava a le sui usufono mamalu ma tatou uma o lo o i totonu o lenei Maota, e tatau ona tausolomua ia i tatou ona a putiputi le ola. E fou nei mea o faamamatoto lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma e matou te le alo foi i se ata o le laau e faapea mai o le a le toe aumai nisi nofoa mo lea faafitauli. Leai. O le mafuaaga lena afai ua i ai se suiga o le tupe faaagaaga mo lea vaega, o lea ua momoli mai le malosi'au ina ia mafai ona tuuina atu i tua. O lo o i ai a tatou falemai faaitumalo, ma o lea foi ua tatou faia le tulaga foi lea ua tuu i itumalo taitasi i a latou falemai ina ia faipaaga e fai screening e fuafua ma ua faaaoga i ai Komiti. I le matou itumalo e toa-12 tamaitai, e totogi foi la latou alauni e tauala atu i le galue faatasi ma le Fono Faavae, faatasi foi ma le tulaga o lo o i ai fuafuaga tuutuumamao a le Matagaluega ina ia aua ne i avea ma tootua o se nofoaga tatou te manatu o le nofoaga o sulufaiga, ae avea lou laoa ma lou maota o le maota o sulufaiga. O lau taumafa, o lau inu, lou mafaufau, e tatau ona atoa i ina le pulega o le tagata e vaaia lona soifua maloloina. Ma e le mafai foi ona fanau e au tamaiti ae ave i Asimi ma Sina e tausi e latou ma fafaga. Leai, o luga la o le laulauai lea e fanau mai ai le tamaitiiti lea, o i ina e amata mai ai le galuega. Afai la e tini le soifua o le tamaitiiti i le faamamatoto, ua ela lau vaai, o au le faafitauli. Ma e lelei pea lou talatala teisi atu o le vaega lea, ma o lea ua naunau i le tatou Matagaluega ina ia faipaaga ma le atunuu atoa. Matou te le faatalitali se i avatu se faamalu ona ua timu ailoga, ae matou te galulue punouai i aso faisoo ina ia mafai ona tali manaoga. Ma o i ai foi nisi i fuafuaga tuutuumamao e faipaaga pea ma tatou falemai faaitumalo ina ia tali le manaoga ae le i omai i Tuasivi pe aumai i Motootua. O se fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le sui usufono mamalu. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita le timai, ia i timaiga foi e tusa ai foi o le Matagaluega o lo o vaaia e lau Afioga. Ia ae mo le sui usufono mo Falealupo, ia faai maia le saunoaga ona o lau saunoaga foi na faaauau mai ae le i faia le tatou malologa. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava. Lau saunoaga lea na fai nei lau Afioga i le Minisita, manaia pe a pue faalelei ona ave lea e ave faasalalau uma i tagata uma. Faapuupuu le faamatalaga, saolele le saunoaga. E le o lava le awareness a le tou Health Education Sector Division, fai ia lava, sao oe, ia iloa ai le mea e tatau ona fai ia prevent ai le oo i le faamamatoto. O le isi vaega o le saunoaga a le Minisita o Tupe ua ou oo mai ai, le faamalosia o pulega lelei i faamasinoga tonu ma le faamaoni o vaega tau auaunaga a le Malo. Na taua e le Afioga i le sui usufono mai le Vaa o Fonoti Honourable Mauu le tulaga lea i le MJCA, Justice, i le lē taliaina o vaetamaina o fanau amata mai ia Setema o le tausaga na tea nei, e le o toe talia e i latou. E talia ae le mafai ona faasitiseneina tamaiti nei. O le taua ia o le mataupu lea ua taua. Ma le mamalu o le Maota lenei, ou te faapea atu, leai e le o ni amioga a i latou ua uma ona vaetamaina. O le mea moni lava, e i ai le feagaiga i le va o Niu Sila ma isi atunuu e talia ma amanaia ai e Niu Sila ni faiga faavae a atunuu ia, pei la o le vaetama, e faafaigofie le faaaogaina o le example lena. A avatu la ni vaetamaina o le fanau, e amanaia e Niu Sila. E i ai la le lisi o atunuu e amanaia e Niu Sila a latou feagaiga. O Samoa, e le o i ai i totonu o le lisi lea. Na ou faapea lava i le malaga lea na sau a le Palemia o Niu Sila, o le a i ai se tuualalo e tuu i ai. Fai ai faamolemole, pau lava le mea ou te iloa e tatau ona fai, ia tuu Samoa i totonu o le lisi o atunuu nei, ona mafai loa lea ona toe talia le vaetamaina o fanau e avea ma auala e mafai ai ona faasitiseni tamaiti nei ua liliu atu. O le tala lea e tuuina mai, e faatoa effective ia Iulai 2027. O le taimi lenei ua poloka uma lava nai tamaiti e le mafai ona toe liliu i Niu Sila ona o le feagaiga lea. Faamolemole lava, silasila ane i ai le Minisita o Va Fealoai se i vave ona fai se faiga. Tuusao lava o lea e i ai. O i tonu lava e faaaoga ai le Treaty of Friendship a Niu Sila lea. Tele a latou mea ia e aumai faapea ua aafia ai le toatele o fanau ua le mafai ona vaetamaina. O se mea lenei e taua tele. Ia ona ou oo mai lea i le puipuiga lava ou te fia... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie afenoa le sui usufono mo Falealupo o lo o saunoa se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Oo i ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le vaetamaina o fanau a Samoa mo Niu Sila, sa fai. E le i poloka foi. A sa fai. Ae na ala ona poloka, o tatou lava. Ona ua tupu le mea lea, ua ese le auala e mafua ai ona vaetama tamaiti i Niu Sila ma Ausetalia foi. abuse le mea lea tou te saunoa mai i ai. Ua avatu tamaiti i Niu Sila ona o suegatupe a isi. E le aafia uma matagi i se faamatalaga ia i latou o lo o avatu tamaiti i le agaalofa moni. E avatu tamaiti i o e liliu, maua aoaoga, maua fanau, maua isi mea. Ae i ai tatou tagata ua faia la le mea lea. A la e loka i Ausetalia i isi, e faapena foi Niu Sila i isi. O i ina na mafua ai loa ona tilotilo Niu Sila ia i latou faiga faavae i le mea la lea e toa ai nei tatou. O le malaga lea na malaga mai ai le afioga ia Sinave ma Ulumotoatua Luxon, na oo i ai le ma tala i le mea lea. Ma ou talosaga loa i ai, o le a tapena le aiaiga e faatalanoa ai le tatou feagaiga faava-o-Malo. E leai ma se mea na suia talu ona tutoatasi Samoa. Uma lava ona fai le feagaiga tuu loa i i. Ua tatau ona tatou toe tilotilo pe moni le feagaiga na fai, 64 tausaga talu ai, ma ua tatau ona tilotilo le tatou faigamalo e toe vaai le treatment of Treaty of Friendship, pe ua tatau ona toe iloilo. O lea o le a toe iloilo. Ua uma ona ave lau tuualalo o le faatonuga i le Tamaitai Pule o le Foreign Affairs e vaai uma aiaiga e tatau ona faatalanoa, ona tapena loa lea o le malaga official e o e fai le faatalanoaga o mea ia. Ia, se i talia le palota a Niu Sila po o fea e iu i ai, ae le taofia ai le tatou tapenaga lea. E le faapea foi la na o le vaitama o tamaiti. Oka se tele o mataupu ua tatau ona tatou mataitu lelei le tatou vaai ma Niu Sila. O lea foi e finau mai Anae ma le latou vaega, o le a le mea e treat ai faapea Samoa? E faataga Palesitina ma isi tagata e free visa i Niu Sila, ae faapefea tatou? E faapefea le atunuu na latou vaaia tatou muamua? O le a le moni o le friendship lea? O le a le moni o le faiga feagaiga faava-o-Malo? Ia ma isi faamanuiaga uma lava e tatau ona maua e tatou ona o le tatou va faafeagai ma Niu Sila. Ae o lea ua faatalanoa. O le tatou Treaty of Friendship lea ua tapena aua le puipuiga o tatou tagata uma la e aumau i Niu Sila. Ia ma le mea lava la lea, e pei e tutumamao le Malo o Samoa ma tatou tagata la e i o. Tatou vaai i le mea la e saili e nai o tatou tagata i o, e o lava latou fusu latou. O le tulaga i le taimi lenei, e tu le Malo i manaoga o tatou tagata la e alaala i atunuu mamao, o Niu Sila, o Ausetalia po o Amerika, e tatau ona tu ai le Malo mo le puipuiga o mea uma la e vaai ai latou i atunuu i fafo. Ae taua lau saunoaga, ae pei ona ou fai atu, sa faataga. E le i faapea na poloka, o la e sa resitala tamaiti ma ave. Ae ona ua tutupu loa faafitauli ia i nisi o le tatou atunuu, lea la na mafua ai ona poloka. A o la e ua i lalo o le faatalanoaga ma le va o Malo o Niu Sila e toe tatala ina ia mafai la ona faamalieina finagalo o matua o lo o mananao e vaetama a latou fanau i o latou aiga aua se lumanai manuia mo le lumanai. Malo saunoa faamalamalama i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia manatu o lea ua maua lelei mai e lau Afioga i le sui usufono. Ia faaiu maia le saunoaga ua uma foi lou taimi. Ia, leai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai lava. Leai na ou tuualalo atu i le Afioga i le Palemia, leai e moni a au, leai o lea e fai lava adoptions. O le faalavelave lea e tupu, o tamaiti nei e liliu atu, e le mafai ona avea ma ni sitiseni Niu Sila. O le mea tonu lava lena e manaomia ai le sui o le feagaiga lea. Faaumauma atu ai lea o se faamatalaga, e fia tau lava i le fuainumera 5 i tau pisinisi lea e maoti le maoti tau pisinisi ma le faalauteleina o atinae e tamaoaiga e fia oo i ai se tala i vaalele ia ona sa taua. Ia ua iloa nei, o le mea mautinoa e le mafai ona gafatia e tatou ni vaalele i le taimi lenei. E le afaina la, pau o le mea, e tuualalo atu le fact finding mission lea na alu, ou te iloa o i ina ua faalauteleina ai ma iloa ai ni mea e tatau ona tatou faia. E le faapea foi e fai e faatopelau, e fai faalelei lava po o le a se vaaiga i ai. O lo o struggle uma lava airlines all over the world, so e le o se mea foi la o le a tatou taumafai ai pea soona fai se mea e le o mafai i le taimi lenei. E vaai faalelei, fai le tatou due diligence, fai le tatou suesuega, po o a ni consultants, tagata e understudy ina isi airlines ona faatoa oo lea i ai. ACC, lea na taua faapea e fia maua le refund o le 30% e mafai ona maua, ia o le a tuu lena mea faigofie. Faauma ai lea o se faamatalaga, ona fia oo foi se tala i taaloga ae ona ua faaiuina le taimi, e taua lava le promote o tatou taaloga, se i vaai ane. Tatou sa World Champ 7 Series, lakapi taitoafitu, e le galo lena taimi, siamupini o le lalolagi. E mafai lava ona toe oo i ai, e mafai lava ona toe oo i ai, aveifo ni tatou seleni lelei e fesoasoani i tama taaalo. Ae le gata i le lakapi, o taaloga uma lava aemaise le weight lifting ua iloa ai tatou i le lalolagi. Faaiu lea o se faamatalaga Falealupo e, o nuu, la outou tapuaiga, o lena ua outou faafofoga mai o le a fai le tatou auala. Ua taua mai foi e le Minisita o Tourism, faafetai i lau Afioga i le Minisita ua faagasolo le galuega mo le tatou auala laupapa foi lenei le canopy walkway, e tele ai tatou seleni. Ia ae faapena foi le tatou manaomia pea fesoasoani i matou beach fales tourism, po o a ni fesoasoani. O i ina e step in ai nai o tatou faalapotopotoga nei o le NPF, o le SLAC, Samoa Housing, se fesoasoani i nai faipisinisi laiti lea mai le matou motu. Ia o le tuualalo atu lena, tau ia ina alofa mai le Atua polepole tetele, faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le mamalu ma le pau o le Maota nei, ae ou ola. Faafetai. Faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai le itumalo o Falealupo, faamalo tapena. Ia ua fofoga mai lou itumalo e tusa foi o le finagalo o le itumalo ua e faaleoina i totonu o le Maota lenei. Malo faafetai. Ae a le faafofoga mai a Samoa ma le tapuaiga i le Fonousu a le atunuu.